الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين وإخواننا المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعيد علينا وعلى ذرياتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة على كل ما نوى بسلف صالح. وإلى حضرة النبي الفاتحة. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Pertama-tama mari kita bersama-sama membaca Alhamdulillah atas segala anugerah yang sangat banyak datang dari Allah kepada kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan kita zahir batin seumur hidup kita, dan memberikan taufik hidayah dan keselamatan kepada kita dunia sampai akhirat. Amin, Allahumma amin. Sesudah kita selesai membicarakan masalah kewajiban-kewajiban seorang anak terhadap ibu bapanya, juga terhadap kulawarga lainnya, maka pada ini hari, insya Allah, kita akan membicarakan masalah kewajiban orang tuha terhadap anak-anaknya. Karena orang-orang yang saleh, yaitu orang yang menunaikan kewajiban terhadap Allah dan kewajiban terhadap makhluk Allah. Kada bisa melaksanakan kewajiban-kewajiban itu kalau tidak disertai lebih dahulu ilmunya. Oleh sebab itu, lalu disusun di dalam kitab-kitab agama kewajiban kepada Allah dan kewajiban kepada makhluk Allah. Di antara makhluk Allah, yaitu kewajiban laki terhadap bininya sudah tuntung. Kemudian kewajiban bini terhadap laki hari Sabtu tadi sudah tuntung. Kemudian kewajiban pulang abah terhadap anak, anak terhadap abah, nintu. Kewajiban anak terhadap abah sudah selesai. Tinggal melaksanakannya lagi supaya semua jadi orang saleh. Kemudian hari ini kewajiban abah dan uma terhadap anak-anaknya. Pertama, kita mudah-mudahan paham, Nang kadua, mudahan dapat taufik bisa melaksanakan kewajiban ini terhadap anak-anak kita. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hai orang-orang yang sudah diberi iman," setiap alladzina amanu di dalam Al-Quran itu adalah Tuhan memuji akan orang itu. Jadi kalau ya ayyuhalladzina amanu, Tuhan memuji lawan orang yang beriman. Sedangkan iman itu anugerah dari Allah Ta'ala. Jadi Allah memuji anugerahnya jua. Nang disuruh Tuhan ini urang baiman aja, kalau urang kafir kada, urang munafik luput. Jadi barang siapa sudah dibari iman, ada bisi kewajiban. Limbahnya baiman baranai kada, limbahnya mengenal Allah baranai kada. Sesudah mengenal Allah, makrifat kepada Allah, ada lagi tugas-tugas nang dari Allah itu. Jadi kalau urang mangaji makrifat banar aja, kada diterusakan mangaji suruhan-suruhan Allah, larangan-larangan Allah untuk digawi suruhnya, larangan dijauhinya, maka orang itu mangaji hakikat semata-mata, tidak ada syariatnya. Salah. Hai urang-urang yang sudah dibari iman, sudah makrifat, palihara olehmu akan diri kamu dan anak buah kamu dari siksa neraka. Tuhan memberi kita akal untuk berpikir. Tuhan siap menolong kita untuk melaksanakan tugas yang disuruhnya, yaitu menjaga akan diri dan menjaga anak buah. Jangan sampai diri kita, bini dan anak kita menjadi balaman api neraka. Ai muruhum bil khairi wanhauhum 'anis syarri wa 'allimuhum wa addibuhum taquhum bidzalika nara waquduhan nas wal hijarah. Tafsirnya, suruh oleh kamu akan bini dan anak-anak kamu dengan menggawi segala kebaikan-kebaikan, dan cegah olehmu akan mereka itu dari segala kejahatan, dan lajari olehmu akan mereka itu ilmu-ilmu agama, dan lajari akan mereka itu akhlak-akhlak yang bagus. Niscaya seakan-akan kamu menjaga mereka itu daripada masuk neraka. Dengan yang demikian tadi. Pertama, menyuruh kebaikan, dua, melarang kejahatan, tiga, mendidik pengetahuan agama, empat, mendidik akhlakul karimah. Dengan empat itu, kita sudah melaksanakan apa nang dalam ayat ini, "Qu anfusakum wa ahlikum nar." Ini menurut tafsir, bukan terjemah. Kada bulih kita membiarkan anak kita satayuh-tayuhnya. Urusan kebaikan kada disuruh, kejahatan kada disetop, ilmu agama kada dilajari, adab kada dididik, maka kita berarti membiarkan anak kita masuk neraka. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi taufik kepada kita seorang bapak untuk melaksanakan empat kewajiban ini terhadap anak-anak kita. Diriwayatkan dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma nahilal walidu waladahu min nahlatin afdala min adabin hasan." Ujar Nabi lagi, "Muru auladakum bis salah wa hum abna'u sab'i sinin, wadribuhum ala tarkiha wa hum abna'u asyri sinin, wa farriqu bainahum fil madaji'." Tidak ada meninggali warisan oleh orang tuha akan anaknya dari warisan yang paling utama daripada adab akhlak yang mulia. Kalau kita malajari lawan anak supaya kepada orang nang tuha seperti kakanya bertutur dengan menyambat aa, dan yang aa-nya kita lajari bertutur menyambat adingnya ding, itu lebih afdal dari kita meninggali harta banda. Karena akhlakul karimah antara nang anum menyambat nang tuha kaka, nang kaka menyambat nang anum ading. Jadi, jangan dibiarkan nang kaka menyambat nyawa, nang ading menyambat nyawa. Jadi nang kakaya binatang keduanya. Ya. Dan nang ading baulun lawan nang kaka. Nang kaka lawan nang ading, apa ding mintu. Kata-katanya itu adalah selalu halus, kada kasar lawan dangsanak. Demikian jua kalau memanggil lawan kawan-kawannya, selalu dengan bukan kata-kata nang keras dan nyaring, dididik oleh abahnya. Sudah tentu aja bahwa nang abah dulu bapandernya bagus, umanya bapander bagus. Apalagi apabila nang abahnya itu jarang ada di rumah, suka bepergian, umanya nang menetap di rumah. Nang ngaran parlu banar muntung uma musti dengan lamah lembut. Karena uma dan abah nang sanantiasa atau banyak badapat bagaul lawan anaknya, itu nang paling mendidik lawan keadaan anak dan kulawarganya. Jadi apabila abahnya atawa umanya atawa kadaduanya mempunyai hati nang kasih sayang, dinyatakan dengan kata-kata yang lamah lembut, insya Allah keturunannya anaknya berhati lamah dan berpander lambut. Tapi kalau sudah nang abah bapander unda, nang umanya bapander nyawa, mungkin anaknya lebih dari itu kasarnya. Jadi kita ini adalah selaku pendidik lawan anak buah kita. Coba kalau kita mangiau anak itu atau mangiau bini bakuriak, "Umanya!" Niscaya anak kena mangiau, "Bah!" Nah, karena kita jua. Coba lamun kita datangi umanya, paraki umanya. Kena anak kita melihat, akalnya timbul, kada mau inya mangiau jauh-jauh, diparakinya kena dangsanaknya, ding. Sebab akhlak ini bukan diambil dengan kata-kata. Akhlak ini diambil dengan mata. Apa nang dilihat mata, di situlah dapatnya akhlak. Kalau kita melihat urang nang manangis, insya Allah hati kita timbul maras kasihan. Kalau melihat urang nang tatawa, insya Allah hati kita ikut bergembira. Jadi akhlakul karimah didapat dari mata. Apa nang kita lihat menjadi akhlak lawan kita. Apabila nang kita dangar pun menjadi akhlak lawan kita. Jadi pabila melihat mandangar nang baik, insya Allah akan masuk nang baik itu ke dalam diri kita. Demikian sebaliknya, apabila melihat mandangar nang buruk, masuk jua ke dalam hati kita, menguasai jasad kita. Jadi kalau uma bapanya itu mempunyai hati nang kasih sayang, lidah lamah lembut, insya Allah disebut keturunan lamah lembut, keturunan pengasih penyayang. Sebaliknya, apabila uma bapanya bahati karas, lidah pulang, lidahnya artinya apa ta, nang kada lembut tah, lidah kasar. Lalu kulawarganya disebut bubuhan kasar. Alangkah syukurnya kita kalau disebut bubuhan urang nang kasih sayang. Alangkah kita sedihnya apabila disebut urang bubuhan kita pangarasan. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, suruh olehmu anak-anak kamu dengan sumbahyang lima waktu apabila umur mereka itu 7 tahun. Ini kewajiban terhadap anak. Secara apanya perinciannya. Kalau nang di atas ayat tadi secara jumlah. Perinciannya adalah menyuruh sumbahyang apabila umur anak 7 tahun. Dan pukul olehmu akan anak-anakmu itu apabila meninggalkan sumbahyang padahal umurnya sudah 10 tahun. Ini jadi umur 7, 8, 9 suruh banar aja sumbahyang tu disuruh. Oleh sebab itu caranya menyuruh itu bukan tertentu kepada abah. Nang menyuruh itu bisa abah, bisa uma. Kenapa? Karena setiap amar ma'ruf itu nang cocok melaksanakan dengan lidah adalah orang yang dicintai oleh nang cagar dipadahi. Contohnya kalau anak nang cagar disuruh sumbahyang, dilihat dulu siapa nang disayangi oleh anak itu di antara urang di rumah kita ini. Kalau nang disayanginya umanya, maka umanya nang menyuruh sumbahyang, lalu mau aja inya. Apabila nang disayanginya abah, abah nang menyuruh sumbahyang, lalu mau aja inya sumbahyang. Lamun nang disayanginya uma, nang menyuruh sumbahyang abah, sampai ka isya kada sumbahyang aja magrib lagi. Nah itu, jadi amar ma'ruf jangan samunyaannya kada, bukan samunyaan kada, sabahagian aja. Lamun abahnya kada disayanginya, umanya kada disayanginya, nininya nang disayanginya, nininya nang wajib manyuruhakan. Cu, sumbahyang bauntung. Lalu mau aja baudu, mau aja sumbahyang. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Orang yang mencintai pasti maasi lawan nang dicintainya. Jadi apabila nang menyuruh kada dicintainya, Rusak jadinya. Nang disuruh kada malaksanaakan, nang manyuruh naik darah. Coba misalnya, kita manyuruh anak supaya sumbahyang, nang manyuruh abahnya, sedangkan anak lawan abahnya kada katuju. Anak itu pertama kada sumbahyang, sebab inya kada katuju lawan nang manyuruh. Nang kadua, abahnya sarik. Anak nang kada sumbahyang tadi, kada sumbahyang inya. Abahnya nang sarik jadi golongan hantu. Sebab marah itu dari setan. Marah itu dari setan. Ngalih kita manjaga hati sahari samalaman daripada marah. Coba pikirakan, hati kita sahari samalaman 24 jam, ngalih manjaga sahari samalaman tu tidak ada bersifat marah. Ingganya ada nang ngaran panas di hati tu ada, kadang-kadang sejam, kadang-kadang 3 jam, kadang-kadang setengah hari, bemukut di dalam hati itu panas. Maka panas itu, sarik nang disariki itu perbuatan Allah. Setan nang mambawa kita nang kaitu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Setan itu membawa kita dengan sifat sarik supaya sama-sama masuk kepada nang panas. Hati nang panas cucuk lawan panas, yaitu neraka. Ada urang nang panas karena menyuruh anak, anaknya kada mau. Ada urang nang panas hati menyuruh dangsanaknya, dangsanaknya kada mau. Padahal kada sadar bahwasanya seorang kada dikatujuinya, kada berhak seorang menyuruh inya. Buktinya inya katuju kada maasi. Kanapa lamun sudah urang kada katuju seorang sarik pulang lawan urang? Itu namanya sifat uluhiyah, katuhanan. Jadi jangan menyuruh urang dengan paksaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "In alaika illal balagh." Hai Muhammad, ikam hanya menyampaikan aja. "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj." Tidak ada agama Islam paksaan. La ikraha fid din, kada bulih mamaksa lawan siapapun. Asal kita maumumakan, terserah urang. Jangan mamaksa. Supaya jangan paksaan, maksud hasil, lihat siapa di antara ibu bapa atau rumah tangga nang disayangi urang nang cagar disuruh ini. Oleh sebab itu, untuk jelasnya, firman Allah, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Ujar Allah Ta'ala, hendaklah dijadikan di antara kamu sabahagian orang yang tugasnya amar ma'ruf nahi mungkar. Minkum, sabahagian aja, bukan samunyaan. Nah, dibaca di kitab-kitab, maksud minkum tadi ada syarat dan rukunnya. Jadi bukan sambarang urang nang malaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Di antaranya urang nang disayangi oleh nang cagar disuruh tadi. Itu di antaranya. Jadi lamun kada tapi disayangi urang, kada usah bapander, baranai badiam aja. Maulah sorong aja kena jadi golongan iblis manyariki lawan diurang. Padahal sorong nang tasalah. Nang kada berhak amar ma'ruf, inya nang maju. Mun urang kada katuju lawan kita nih, biar kita lamah limambut pander. Mun urang kada katuju, tatap urang kada maasi jua. Apalagi nang urang sudah katuju bapander pulang nang kaya kayu galam. Kasar dan karasnya magin nih. Bah urang kada maasi, napa jar nyawa ja handak minta timpas kah? Umpama kada mau nang kaitu, musti nang lamah limambut. Siapa nang paling dikasihi urang nang itu, minta nang batugas lawan inya. Insya Allah kauntungannya apabila urang kasih itu, walaupun inya kada manggawi sumbahyang, tapi inya kada mamamai. Si anak neh disuruh oleh umanya, umanya dikasihinya nak sumbahyang, tapi inya kada mau sumbahyang umpama, tapi inya baranai ja. Coba lamun abah nang inya kada sayang bapender, selain daripada sumbahyang, abah ni manyuruh urang tu sumbahyang ja. Han, bamamai inya, gara-gara nang manyuruh kada cukup syarat, yaitu kahada diteliti siapa nang dikasihi anak. Oleh sebab itu perlu kita manukar hati anak, ditukari hatinya. Manukari hati anak supaya inya mau maasi. Pabila inya maasi, inya selamat. Jadi tujuan kita bukan manukari hati, tujuan kita supaya inya selamat. Lurung selamat, hatinya dulu kita tukar. Minta cara manukar hatinya macam-macam, yaitu nang kasimpulan manukar hatinya itu dengan kasih sayang. Sekiranya engkau memberi kepada manusia-manusia ini semua harta nang ada di dunia ini, niscaya kada kawa handak mencintaakan hati mereka kepada engkau. Jadi handak menukar hati urang tu kada kawa dengan pambarian-pambarian, kada kawa. Dengan kasih sayang hati, niscaya urang akan cinta kepada kita. Kalau kita membari duit saling banyakan, kada bakal urang cinta lawan kita. Buktinya, palingnya ampih dibari duit, ampih jua inya cinta. Tapi kalau kita kasih sayang, sampai kepada mesan kita dielangi oleh urang. Itu bedanya. Selesai sudah cara-cara melaksanakan amar ma'ruf lawan anak. Umur 7 tahun suruh sembahyang. Nang manyuruh urang nang dikasihinya. Kamudian apabila umurnya, ujar Rasulullah, 10 tahun, kada mau sumbahyang, maka dipukul. Pukulannya nang kada manyakiti di talapak tangan atawa talapak batis. Tidak ada hitungan pukulan itu, batasnya sampai inya sumbahyang. Alat pamukulnya nang kada cagar babiru-biru, badarah-darah. Ini umur 10. Mudah-mudahan Tuhan memberi taufik lawan kita semua. Dan anak kita mudahan diberi Tuhan hidayah. Karena lamun kita dapat taufik mamadahi anak, anak kita kada dapat hidayah, inya kada mandangar. Kada mandangar nasihat kita tadi. Tahijab hatinya daripada muntung nang kita pander. Kada manyambut, kada manyambung pander ka dalam hatinya. Nomor 3, pisah olehmu antara anak-anakmu pada tempat tidurnya apabila umur 10 tahun. Jadi nang 10 tahun jangan bakumpul lawan sasama inya. Macam apa sama 10 tahun? Urangnya misalnya baampat, saumur, yaitu kambar ampat. Hen tatawaan di sana. Sama ja 10 tahun umur, baampat urangnya. Bingung bapikir salah. Sakali kambar baampat. Nah, artinya nang 10 jangan dikumpulakan lawan sama, jangan dikumpulakan paguringannya lawan nang 11, dan seterusnya ke atas, ke atas. Ini walaupun kada memakai ranjang, entah, dipisah banar aja. Sebuah kamar tapi dipisah, jangan ditataiakan. Arti dipisah tu jangan batatai. Amun urang nang sugih-sugih, sebuah kamar seikung anak nang 10 tahun, sebuah pulang kamar seikung nang 11 tahun. Iya, inya kawa kaitu, mun takana kita nang susah nini, abahnya lawan umanya gin sakamar nitu jua. Tinggal lagi bapisah, jangan batateh. Lamunnya batateh, kalu pina kaapa-apa kah. Sebab pabila 10 nitu sudah, ujar bahasa kananakan nang kada sampai bapender tah, bisa ayas, bisa ajung. Nah, ini hak si anak nang wajib lawan urang tuhanya. Kita kada kawa jadi urang soleh lamun kada malaksanakan tugas. Tugas lawan manusia iya nang hanyar mulai dibaca. Tugas lawan bini, tugas lawan laki, tugas lawan urang tuha, tugas lawan kulawarga, sudah tuntung. Ini tugas lawan anak. Apabila anak laki-laki dan bini-bini umur 10 tahun, wajib mamisah antaranya dan antara umanya. 10 tahun lah. Kalau sudah 10 tahun, kada boleh bakarubut lawan umanya. Dan wa abihi, lawan abahnya. Wa akhihi, saudaranya. Ini di rumah kita banyak jua nih, nang 10 tahun, 11 tahun, 12 tahun, 13 tahun, saban tahun baranak. Takarubut aja sakalambu guring. Napa ulun susah aja. Bapadah susah anak banyak. Urang baulah anak bapikir-pikir, sanggup aja kah maulahakan nang sarongon-sarongon paguringannya. Ini kada, tumbak terus. Fil madja', pada tampat guringnya. Ingatakanlah, apabila sampai umur laki-laki dan bini-bini 10 tahun, wajib mamisah antara si kananak itu dan antara umanya dan antara abahnya dan antara saudaranya di tempat guring. Karena beberapa nas yang datang pada hukum yang demikian. Ini tugas lawan anak. Manyuruh anak kabaikan, malarang kajahatan, malajari agama, dan malajari akhlak. Malajari akhlak sama lawan maninggali warisan nang paling bagus. Perinciannya, apabila umur anak 7 tahun, wajib kita manyuruh sumbahyang. Nang manyuruh nang disayanginya, jangan nang kada disayanginya. Pabila umur 10 tahun, jangan ditatayakan, harus dihalat paguringannya. Pabila umur 10 tahun kada sumbahyang, pukul di tangannya, di telapak tangan atau telapak batis dengan pukulan nang kada manyakiti, tetapi pukulan supaya mau sumbahyang aja. Nah, jadi kalau kita itu manampeleng, manampar lawan anak lantaran kada sumbahyang, kita badosa. Inya akan kena batindak di akhirat lawan Tuhan. Kenapa abah ulun manampeleng, manampar? Apalagi anak itu ditempeleng, ditampar, ditinjak, dihampas. Apalagi baucap nyawa lain anak unda. Jadi jar anak umbah ulun ni anak siapa? Anak uma nyawa. Ujar nang anak bukan anak uma, sebab ulun laki-laki. Balalawanan lawan badua beranak. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, "Kafa bil mar'i itsman an yudayyi'a man yaqut." Cukup manusia mempunyai dosa yang bakal masuk neraka satu, yaitu membiarkan tanggungannya. Istilah wayah ini kada batanggung jawab. Kawin, bisi anak, dibiarkan anaknya. Kawin pulang, bisi anak, dibiarakan anaknya. Kawin pulang, bisi anak, biarakan, kada diurusi. Disuruh kabaikan kada, ditangati kejahatan kada, dilajari agama kada, dilajari akhlakul karimah kada. Cukup dosa sabuting itu cagar masuk neraka. Apalagi ditambah nang lain pulang, bakhil ada, panyarikan ada, toma ada, loba ada, sarakah ada, pahirian ada, macam-macam, banyak banar dosa. Sabuting nini ja nah, kada mangjaga, kada mamalihara anak itu sudah. Jadi kita kada kawa nang handak bajauh-jauh dari anak buah, kada kawa. Kada kawa, harus anak buah ni di higa kita. Jadi kita tu tahu bujur kaya mapa inya. Apalagi di akhir zaman, pergaulan atawa lingkungan. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'u ala dini khalilih, falyanzur ahadukum man yukhalil." Lingkungan itu sangat berfungsi bagi manusia-manusia ini. Kalau lingkungannya urang nang pangasih panyayang, maka manjadi pangasih panyayang kita. Tapi kalau lingkungannya urang nang hari-hari batimpas, mau tidak mau kita paksa bisi parang jua. Memang lingkungan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Min haqqil waladi 'alal walidi an yuhsina adabah wa yuhsina ismah." Kawajiban abah terhadap anaknya yaitu memberi nama, nama yang bagus dan mendidik dengan akhlak nang bagus. Kalu wahini kita mandangar urang bapander krisis akhlak, krisis akhlak. Nang tuha-tuha kada tapi sayang lawan nang anum, nang anum kada hormat lawan nang tuha. Nang bapangatahuan mungkin ada jua nang takutan manyampaiakan pangatahuan. Nang jahil kada mau umpat balajar. Nang baduit gasan inya aja. Nang kada baduit bapikir handak bacacuntan. Nang bakuasa mancari duit dengan kakuasaannya, bukan malaksanakan tugas. Di akhir zaman, wahini kada tahu akhir kah sudah. Golongan-golongan mautamakan golongannya, bukan mautamaakan akan agama. Untuk jelasnya, partai mamajukan partainya, bukan mamajukan agamanya. Jadi partai nang maju, agama mundur. Itu di akhir zaman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, amun handak salamat di akhir zaman adalah batatap di dalam rumah. Nah, hadis Nabi ini sudah berapa ribu tahun. Sekarang kita sudah merasakan kebenarannya. Urang nang kacilakaan-kacilakaan itu pasti di jalanan. Takuni Kapolres tuh, ada hadir tuh. Kacilakaan-kacilakaan, kasus-kasus kacilakaan musti di jalan. Lamun nang dalam kalambu itu bukan kacilakaan, itu kanyamanan. Jadi anak-anak kita lagi halus-halus sudah bisa basapeda, padahal batis balum sampai maninjak. Akhirnya rabah di tangah jalan. Ada nang tarumpak, ada nang tasinggul motor, ada nang langsung maninggal. Di dalam kalambu kah? Kada, musti di jalanan. Cucuk Nabi malajari mun handak salamat jangan tapi kaluar dari rumah. Tapi wayah ini kita kada sadar lawan hadis nitu. Nah, anak-anak kita rami basapedaan halu-halus sudah. Kada tahu tahantup, kada tahu rabah, kada tahu tagugur, kada tahu kena motor, kada tahu tarumpak, macam kada tahu kesah. Jakanya kita sadar hadis Nabi itu, insya Allah kita jauhi panyabab-panyabab anak-anak kita daripada bahaya di tangah jalan. Wajib menjaga anak daripada kabinasaan. Jangan ditukarakan nang cagar inya binasa. Jadi malajari adab supaya lawan urang tuha manuhaakan, nang taanum disayangi, lawan urang alim mangaji. Bukan umat kami urang nang tuha kada sayang lawan nang taanum. Bukan umat kami nang taanum kada hormat lawan nang tatuha. Ini masalahnya umur nih. Bukan umat kami nang kada umpat mangaji lawan urang alim, tuha kah anum kah. Ini akhlak. Ngarannya dibagusi. Kemudian Rasulullah bersabda lagi, "Tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum." Hari kiamat nanti kamu dipanggil satu per satu dengan nama nang di dunia ini dan nama bapak-bapak kamu. Jadi jaka umpamanya ulun nih dikiau kena hari kiamat, "Hai Zaini bin Abdul Ghani," nang kaya itu. Oleh sebab itu, ujar Nabi, "Perbaikilah nama-nama kamu." Jadi nama tu nama nang bagus. Sebab di akhirat kena dikiau urang, nama kita nang di sini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mengenai nama nang baik, "Inna ahabba asma'ikum ilallah." Sesungguhnya nang paling dicintai dari segala nama-nama nang banyak ini oleh Allah, yaitu Abdullah wa Abdurrahman. Nang paling dicintai Allah, yaitu nama Abdullah dan Abdurrahman. Mengenai nama nang lain lagi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya, pada hari kiamat nanti Allah menyuruh akan malaikat memanggil. Lalu malaikat itu memanggil sesuai suruhan Allah. Perhatian, perhatian, barang siapa namanya Muhammad, barang siapa namanya Ahmad, silahkan berdiri. Lalu badirian ai nang ngaran Muhammad, nang ngaran Ahmad, badiri barataan. Ento. Limbah itu napa? Silahkan masuk surga. Nah, itu. Matinya kita tu rajin Kalu handak mangarani anak tu, awalnya Muhammad, awalnya Ahmad, hanyar sambungannya Muhammad Zaini, ya kah? Ahmad Hafiz, Muhammad Amin. Ada Muhammad, ada Ahmad di awalnya. Lamun lalakian, mun babinian biasanya Nur pamulaannya. Nah, Nur Sobariah, Nur Hidayah, Nur Fadilah. Ada nurnya di situ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malarang lawan kita mambari nama anak. Jangan kamu namai anak kamu Yasar. Jangan kamu namai anak kamu Robah. Jangan kamu namai anak kamu Najih. Jangan kamu namai anak kamu Aflah. Arti Yasar nang sugih. Arti Robah nang bauntung, apa, nang berhasil. Arti Najih nang pintar. Arti Aflah nang bauntung. Jangan dingarani itu. Kanapa? Fa innaka taqulu athamma huwa fala yakunu fataqulu la. Kena ikam lalu baucap, adakah si nang bauntung di rumah? Tabalujur inya kadada. Dijawab urang, kadada nang bauntung. Lalu sarumahan ai kada bauntung. Ini ujar Nabi. Ujar Nabi. Jadi jangan sambarangan maambil Quran unda jar mangarani anak. Siapa ngarannya? Tarif. Tarif. Lalu nang anak balajar Quran sampai kepada wasjud. Kada kawa lagi nang anak manyambungi, sabab tasambat ngaran kuitan. Wasjud waqu. Ai, tambungi jar guru nyawa, kanapa? Jadi handap napas kah? Inggan waq aja mulai kah? Tarusakan ya. Waq. Kada kawa pulang, manggaung manangis. Jadi ujar guru lawan kawalnya, "Kanapa?" Jadi inya kada kawa manarasakan. "Anu guru ai, ngaran abahnya Tarif." Jadi ujar kawalnya di rumah, "Salah nyawa tadi ni, kawal banar aja, bilang kawal tadi pang. Urang mintu mambaca wasjud waq bapa." Kan inya bulih pang kalau musti wasjud waq tarib. Sorong jua bangaran Tarib. Bak wasjud waq tarib. Nah, ada urang bungul pulang, ngaran bagus saja sudah, badangsanak. Ini bungul ngarannya Meel, dangsanaknya Musa lawan Ibrahim. Nang Meel ni bungul, lalu sumbahyang di langgar baimbah, mbahyang imamnya mambaca Suhufi Ibrahim wa Musa. Bulik si Meel. Mbah bulik daur di rumah. Kiau artinya imam tadi. Datang nang imam rasa kada salah napa-napa pang mambaca. Urang pabila rasa kada salah mau jadi kiau datang. Ni nah daur artinya anak ulun, ujar nang bapa, gara-gara pian habis daur anak ulun si Meel. Eh, kanapa ujar imam jadi ikam daur? Pian tadi nang dibaca dangsanak ulun aja Musa lawan Ibrahim, ulun ditinggal. Adinya ada pang di Quran, Suhufi Ibrahim wa Musa wa Meel. Nah, itu. Jadi kita ta, apabila kada tasambat ngaran kita, jangan tasinggung. Jadi malam ini nah, atau malam Jumahat batahlil, Ya kah? Kasiani Habib, pertama sidin juriat Nabi, nang kadua sidin urang tuha. Jangan dipanjangi summa ila ruhi, summa ila ruhi, summa ila ruhi, summa ila ruhi. Apalagi nang dibaca itu summa ila kantut binti tahi. Inggan lah lima ikung aja cukup, nang lainnya sudah kada usah minta sambat. Sidin kada mambunguli, Tuhan nang mambalas, Tuhan nang tahu niat. Niat kita gasan arwah, habisnya sudah, sampai aja biar kada tasambat. Ini kada nah, kasian nah amplopnya, nang kaya ini kandalnya. Habib summa ila ruhi mandak, summa ila ruhi mandak, summa ila ruhi mandak. Tangan sidin nah tagatar-gatar, panat tahukah? Lamun sudah dipadahakan nang kaya ini nah, kada masih haja lagi, berarti ikam kada katuju lawan aku, aku ampih bapander. Inya tadi nang mamander itu nang dikasihi urang, mun urang kada kasih badiam jalan aja dah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Haqqul waladi 'alal walidi thalathatu asya'a, an yuhsina ismahu idza wulida, wa yu'allimahul kitaba idza aqala, wa yuzawwijahu idza adraka." Tugasnya seorang bapa atas anaknya tiga sesuatu. Pertama, memberi nama anak nang bagus apabila lahir. Kan apabila lahir, lamun masih dalam parut nitu, guru, guru, ulun minta anak jar, ngaran anak, ulun minta ngaran anak, mana jar guru anak ikam, masih di tangah jalan guru ai jar. Dihadangi guru ai sajam kada datang-datang, sangkan di tangah jalan manuju, sakalinya di dalam parut. Dimapa mambari ngaran, handak dingarani Fatimah, kalu pina laki-laki. Handak dingarani Muhammad, kalu bini-bini. Dan sabagusnya anak itu kalu Abdurrahman, sambat satuntungnya, "Abdurrahman," minta. Lamun Abdurrahman disambat, "Man." Sabagusnya Abdurrahman. Zaini, sabagusnya kaitu. Jangan Jai. Jar sikung Pak Jai. Jar sikung Pak Jai. Jar sikung Pak Jai. Judulnya Pak Jai. Itu. Jangan dipanggal-panggal. Jaka Fatimah, jangan kena Timah. Jangan. Ada kalu kisah ja bahari di Banjarmasin kajadian. Urang Banjarmasin, nah, kisahnya di Kalayan. Ada bisi kulawarga di ulu sungai. Lalu mangiau kulawarganya tadi babacaan Mi'raj di Banjar. Sampai kepada Nabi Muhammad naik dari Baitul Maqdis ke langit pertama. Ujar nang mambaca, bekatok Jibril. Bekatok Jibril. Artinya Jibril mengetok. Jadi ujar urang nang di atas, siapa kau? Jadi ujar Jibril, aku Jibril. Ujar nang di atas, siapa sertamu? Jadi ujar Jibril, bapanya Timah. Kada ada di hadis bapanya Timah tu, nang ada di hadis Muhammad. Jadi lalu ada nang batakun, Muallim jar, kami handak batakun nah. Jibril tu urang Kalua kah? Jadi ujar tuan gurunya, aku urang Kalua. Ujar. Jangan dipotong-potong ngaran tu. Fatimah, jangan Timah. Ada pulang kisah nang bapotong nih kajadian. Urang badua mamarina di Padang maunjun papuyu. Nah, kamudian nang marina ini bisi bini, ngarannya Fatimah. Sering disambat Timah. Nang kamanakan ni maunjun kanapa Timah nang di tali ini gugur. Lalu minta lawan marina, "Mang, Apa? Ujar amang, ulun minta Timah. Nyamannya nyawa handak minta bini unda. Unda bajujur, padahal maksud kamanakan minta Timah, Timah nang cagar maunjun, bukan Timah nang bini sidin. Nah, itu kajadian lah, bukan kisah haja. Nah, jadi jangan bapanggal-panggal lah. Jah, Jah, jar. Padahal ngaran urang Amjah. Jadi sabagusnya. Nomor dua, sasudah nama nang bagus, malajari ia akan anaknya mambaca ayat Al-Quran. Apabila sudah berakal. Nah, ini jadi mambari nama nang bagus pabila sudah lahir. Mental. Adapun malajari Al-Quran pabila inya sudah baakal. Lamun balum baakal nitu dilajari Qurannya kada tahu. Nang katiga, apabila inya sudah balig, mancariakan kawal guring. Hei, pondokan pina senyum. Bisa nyaring di rumah kena mutalaah nih pondokan nih. Kewajiban abah atas anaknya ada tiga. Pertama, nama yang baik. Yang kedua, malajari Quran. Yang ketiga, mangawinakan. Nah, jadi supaya uma dan abah ni mendangar. Aja pondokan nih, paling tahun ini ikam lagi bakalambu buruk. Tahun dulinya wallahu alam. Sampai di situlah nang di kitab aku dilajari guru ini masalah kawajiban abah lawan anaknya. Insya Allah akan disambung kawajiban jiran dengan jirannya. Aku banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal, dan minta doakan mudah-mudahan salamat dunia akhirat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.